Tepkiler yükselirken hükümet de akaryakıt fiyatlarına çözüm arıyor. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan başkanlığında bir toplantı düzenlendi. Akaryakıt fiyatlarında son dönemde yaşanan gelişmeler değerlendirildi. Hazinede olduğu bu toplantı 3 saat sürdü. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız da Enerji Bakanlığı, Hazine Müsteşarlığı ve Devlet Planlama Teşkilatı'nın üst düzey bürokratları da katıldı. Bunu da vurgulayalım, bu haberi de verelim. Ve benzin fiyatlarında durum böyle olunca sürücüler de yakıt tasarrufu için alternatif yöntemler arıyorlar. Bu nedenle Adana'da bir oto tamircisinin işleri şu sıralarda bayağı iyi. Çünkü tamirci araçlara %20 yakıt tasarrufu vaat eden bir program yüklüyor. Adana'da bir oto servisine son günlerde aracın biri gidiyor, biri geliyor. Ama yapılan işlem tamirden çok bir program yüklemesi. Servis teknisyenleri araçlara yükledikleri programla %20 yakıt tasarrufu vaat ediyor. Euro 6 normunun bile kat be kat altında %90'ın üzerinde egzoz emisyonunu düşürmeyi başardı. En az %20 yakıt tasarrufu da sağladığını gördük. Araçlarına bu programı yükletenler yakıtta tasarruf sağladıklarını söylüyor. %20 civarında bir tasarruf sağladım. Artı şunu söyleyeyim, arabanın performansı hiç düşmedi. Bir buçuk ay oldu. İnanılmaz memnunum aracımdan da. Malum benzin fiyatları 4 milyona falan dayandı. Yani %21-22 gibi bir rakam çok büyük bir tasarruf yani. Şimdi oto tamircisinin amacı bu tasarruf yöntemini genele yaymak. Adana'daki Kalkınma Ajansı'na başvurmuş bile. Belki de petrol rezervlerinin bile %20 kadar ömrünü uzatabilecek bir yöntem. Araştırma geliştirme bölümü olan, eğitim bölümü olan ve uygulama bölümü olan bir tesis için, hibe desteği için başvuruda bulunduk. Adanalı Servet Usta'nın projesi Çukurova Kalkınma Ajansı'nda kabul edilirse 600 istasyonda hayata geçecek. Sürücüler alternatif yöntemler peşinde. Biz de araç kullanırken yakıttan nasıl tasarruf ederiz, araç kullanırken nasıl tasarruf ederiz diye merak ettik.